Fimm eru látin og átta saknað eftir eldgos á lítilli eyju úti fyrir ströndum Nýja-Sjálands í dag. Veian er vinsæll ferðamannastaður. Ríkislögreglustjóri hefur lýst yfir óvissustigi vegna illviðri sem spáð er á morgun. Veðurstofan gaf út rauða viðvörun í fyrsta sinn. Skólahald raskast, samgöngur fara úr skorðum og fólk er hvatt til að halda sig heima. Litái 50 hefur verið úrskurðaður í 10 daga gæsluvarðhald grunaður að hafa orðið samlanda sínum að bana í gær. Maðurinn neitar sök. Ung hjón á Hofsósi sem neyddust til að flytja úr húsi sínu vegna bensínlyktar eru sannfærð að sökin liggi hjá enn einum bensínstöð fyrirtækisins er handan götunar. Hildur Guðnadóttir tónskáld var í dag tilnefnd til Golden Globe verðlaunanna fyrir tónlistina í kvikmyndinni Joker. Verðlaunin þykja gefa vísbendingu væntanlega tilnefningar til Óskarsverðlauna. Gott kvöld. Lögreglan á Nýja-Sjálandi segir nánast útilokað að einhver finnist á lífi eftir eldgos á Hvítu eyju undan ströndum landsins. Prófessor í eldfjallafræði segir eldgos tíð á svæðinu og enginn fyrirbúði sé undan gosunum. Það var klukkan 2 eftir hádegi að staðartíma að eldgos hófst skyndilega á eyjunni Fakari eða Hvítu eyju undan ströndum Nýja-Sjálands. Og segja þetta sé svo alveg típist gos fyrir Hvítu eyju eða White Island. Og þetta eru svona eiginlega svona stórar hverasprengingar. Og það kemur pínlítið af hérna kviku upp í þessu, en yfirleitt er þetta bergmyndsla frá sem sagt veggjum gosrásarinnar. Það er eiginlega engin fyrirboði og en þau eru mjög tíð og þau eru mjög lítil. Þorvaldur vann við rannsóknir á Hvítu eyju hér á árum áður og þekkir vel til þar. Þetta er virt eldfjall sem er í 1600 metra frá sjávarbotni og upp að sjávar yfirborði. Og síðan eru 300 metrar sem standa upp úr og það er raun og veru topp gígurinn á eyjunni. 50 ferðamenn voru á eyjunni, þeirra á meðal hópur frá skemmtiferðaskipi. En það vill svo til að fólki sem er þarna, ferðamennir, að þeir eru inn í gígnum þegar gosið verður. Og þeir náttúrulega bæði verða fyrir sprengingunni og eins líka fyrir gjóskufallinu sem henni fylgdi. Eyjan er þannig að topp gígurinn, hann er með mjög bröttum veggjum á þrjár hliðar og hann er opinn til austurs. Og eyjan er sjálf, hún er 50 km norður af norðurströnd Nýja-Sjálands eða Bay of Plenty. Og þannig að jafnvi þó kemst í hafið, að þá eitt aldrei langt til lands. 23 var bjargað, af þeim eru 5 látin og öll hinn með áverka á borð við brunasár. 8 er ennþá saknað. En er það góð hugmynd að vera með ferðamanna innað á svona virkum eldstöðum eins og þarna? Það er mjög góð spurning og kannski ekki auðvelt að svara henni. Góð og ekki góð. Ef fólk veit hvað áhættu það að taka og vill taka hana, þá raunum við getum ekki mikið sem við getum sagt. Erlendur karlmaður 50 var í dag úrskurðaður í 10 daga gæsluvarðhaldi í Héraðsdómi Reykjavíkur. Hann er grunaður að hafa orðið manni að bana í Úlfarsárdal í gær. 4 menn sem einnig voru handteknir hafa verið leystir úr haldi. Samkvæmt heimildum fréttastofur allir mennirnir 5 og hinn látni frá Litáen. Maðurinn sem lést féll fram af sölum á 3. hæð fjölbýlishús á 3. tímanum í gær. Hann var á 60-aldri. Hinn grunaði var leiddur fyrir dómara í dag. Í tilkynningu frá lögreglu segir að hann hafi verið úrskurðaður í varðhald á grundvelli rannsóknarhagsmuna. Þá kemur fram að rannsókn lögreglu gangi vel. Hún miði að því að leiða í ljós hvernig maðurinn féll fram af sölunum. Margeir Sveinsson, aðstoðar yfirlögregluþjónn, segir í samtali við fréttastofu að sá sem var úrskurðaður í varðhald sé grunaður að hafa átt þátt í láti mannsins. Samkvæmt upplýsingum fréttastofu neitar hann hins vegar sök. Í gæsluvarðhalds úrskurðunum vísað til ákvæða almennra hegningarlaga, annars vegar manndráp og hins vegar stórfellda líkamsárás sem leiðir til dauða. Ofsaveðri er spáð á landinu á morgun og hefur ríkislögreglustjóri lýst yfir óvissustigi. Rauð viðvörun er fyrir strandir og Norðurland vestra. Þetta er í fyrsta sinn sem rauði liturinn er notaður frá því að litakerfi fyrir viðvaranir var innleitt 2017. Rauð viðvörun þýðir ofsaveður eða fárviðri 25 til 33 metrar á sekundu með mikilli snjókomu og skafrýningi. Búast má við víðtækum samgöngutruflunum og tjóni eða slysum ef aðgát er ekki höfð.
Ekki verður ferðaveður á meðan á viðvörunin í gildi. Búast má við að Reykjanesbraut, Suðurlandsvegi bæði Helliseið og Þrengsli og Vesturlandsvegi Kjalarnes verði lokað hádegi. Þá líklegt að helstu vegum norðaustur og norðvesturland verði lokað strax í fyrramálið. Pósturinn hefur boðað röskun á póstdreifingu á landinu öllu. Landhelgisgæslan hvetur fólk til þess að huga skipum og bátum. Skólahald fellur niður eða raskast og allt innanlandsflug fellur niður síðdegi sem og millilandaflug Icelandair. Það ljóst að samgöngur eftir að raskast verulega að liggja niðri á morgun. Úlla Árdal fréttamaður á Hlemmi. Úlla. Já, það að mörgu að huga og hér hjá mér Jóhannes Svavar Rúnarsson, framkvæmdastjóri Strætó. Hvernig lítur morgundagurinn út fyrir ykkur? Hann lítur ekkit alltof vel út, sérstaklega ekki með landsbyggðastrætóin. Við gerum ráð fyrir því að fella niður allar ferðir meira minna á morgun og jafnvel verður þetta svo slæmt að við sjáum ekki fram á að geta keyrt kannski á Norðurlandi og Norðausturlandi fyrir einhvern tíma bara á fimmtudeginu. Á höfuðborgarsvæðinu þá fylgistum við bara með og erum í góðu sambandi við aðgerðastjórnina í Skógarhlíðinni. En það gæti alveg brugðið til beggja vona þar og þá bæði með guðlavagnin og líka með ferðaþjónustu fyrir fatlað fólk. Og við hvetjum náttúrulega bara alla til þess að fylgjast vel með heimasíðunum hjá okkur og samfélagsmiðlum því að við munum ekki ráða við allar hringingarnar ef allir fara hringinn og leita upplýsinga hjá okkur. Og þannig að endilega skoðið heimasíðuna og fylgjast með samfélagsmiðlum. Takk fyrir það og hér líka Jónas Guðmundsson hjá Landsbjörg. Hvernig hefur undirbúningi verið háttað hjá ykkur í dag? Jó, við höfum eftir fund með Veðurstofu og almannavörnum þá höfum við verið í sambandi við aðgerðastjórnir okkar fyrst og fremst á Norðurlandi og höfuðborgarsvæðinu þar sem að reikna með að veðri verði hvað verst og höfum svona verið að fara yfir hvað við getum gert betur. Við erum til dæmis að skoða að senda snjóbíla norður sem verða þá þar næstu tvo dagana til þess að bæta í þau tæki. Það má reikna með að ekki verði fært fyrir önnur tæki á því svæði. Hafið þið náð til ferðamanna? Við erum í góðu samstarfi við ferðaþjónustuna og í gegnum Safe Travel verkefni okkar erum við búin að senda út aðvaranir og upplýsingar til þess að aðstoða starfsmenn ferðaþjónustu við að tala við ferðamenn, þannig að við teljum það, já. Hafið þið einhver ráð til landsmanna, almennt núna? Já, þetta náttúrulega appísinu gul og rauð viðvörun allt land og það búið að lýsa yfir óvissustíu allt land og þannig sjálfgeft að þetta tvennt fari saman í þessum skala. Þannig að fólk þarf bara að fylgjast með og fara eftir því sem sagt er. Takk fyrir það og við segjum þetta gott hérna frá Hlemmi. Já, takk fyrir það, Úlla. Og hingaði komin Theodór Freyr Hervarsson, rauð viðvörun í fyrsta sinn. Full ástæða til, segirðu? Já, það full ástæða til fyrir það svæði sem að þar ræðir. Það náttúrulega bæði bara aftaka veður, mikil veður hæð. Og mikil ofankom sem fylgir þessu, þetta gera verkum að til að mynda samgangur verða gríðarlega erfiðar ef ekki ómögulegar. Hvenær byrjar þetta? Já, þetta bara byrjar eiginlega í, bara getum sagt, síðlega nættur eða í fyrramálu og færið senu að aukan og verður í rauninu svona í hámarki annað kvöld. Og verður lokið? Já, þetta svona miðvikudagurinn, hann fer í það að sljáka á þessu. En auðvitað veist, verður þetta náttúrulega, það verður rauninni látlaus ofan koma á stórhríðurinn á Norðurlandi. Svona lungan og degi og morgun og vel fram eftir miðvikudegi og heldur rauninni áfram á miðvikudag 15. Þannig að það er náttúrulega búið að dempast vindurinn töluvert. Takk fyrir þetta, Theodór, og nánara sjálfsögðu að loknum fréttum og íþróttum. Þrír menn voru dæmdir í 6 og 7 ára fangelsi í dag fyrir að framleiða rúmlega 8,5 kíló af amfetamíni í sumarbústaði Borgarfirði. Verjandi eins þeirra segir bæði sakfellinguna og þingdómsins hafa komið óvart. Þremenningarnir Alvar Óskarsson, Margeir Pétur Jóhannsson og Einar Einarsson voru ákærðir fyrir kannabisframleiðslu á bænari Hellu og amfetamínframleiðslu í sumarhúsi í Borgarfirði. Auk þess var Alvar ákærður fyrir að hafa amfetamín í vörslu sinni og margir fyrir vopnalagabrot en hnúajárn fannst í húsleit heima hjá honum. Þeir var gefið að sök að hafa haft 206 kannabisplöntur í vörslu sinni og 111 grömm af kannabisstönglum og hafa staðið að ræktun nokkuð skeið. Þá var þeim gefið að sök að hafa staðið að framleiðslu liðlega 8,5 kílós af amfetamín í sumarhúsinu. Einar var sýknaður af kannabisframleiðslunni en Alvar og margir sakfelldir. Ákærðu neituðu allir að hafa framleitt amfetamín. Vitni gaf sig fram við lögreglu og sagðist hafa framleitt og átt amfetamínið, en í dómnum breytilegur framburður vitnisins sagður ótrúverðugur og til þess fallin að afvegaleiða. Bæði Alvar og Einar hafa áður sætt refsingu, meðal annars í pólstjörnumálunu svokallaða, en margir ekki.
Alvar var dæmdur í 7 ára fangelsi og Margeir og Einar í 6 ára fangelsi. Einar tók sér frest til að taka ákvörðun um áfrýjun en lögmenn Alvars og Margeirs áfrýjuðu strax. Þessi dómur er honum mikil vonbrigði og honum hefur nú þegar verið áfrýjað. En öðru leyti þurfum við að kynna okkur forsendur dómsins og aðeins átta okkur á því hvernig þessi niðurstaða fékkst. Koma þér óvart og þínum umbjóðanda? Já, verulega. Bæði hvað var það sakfellingu fyrir þennan amfetamín þátt og ekki síst fyrir þyngd dómsins. En ég þarf að kynna mér betur forsendurnar til þess að geta tjá með eitthvað frekar um það. Rúmlega 30 karlmaður var í byrjun mánaðarins úrskurðaður í gæsluvarðhald fram á föstudag fyrir gróf ofbeldisbrot gegn konu. Maðurinn er grunaður líkamsárás, nauðgun, hótanir, milligöngum, vændi og mansal. Maðurinn hefur áður hlotið dóma fyrir gróf ofbeldisbrot gegn konunni. Í úrskurði Landsréttar sem staðfestir niðurstöðu Héraðsdóms Reykjavíkur segir að konan hafi jafnframt sakað manninum að hafa fyrrum daginn gert hana út í vændi, fengið annan mann til að koma að heimili hennar og hafa við hana samræði gegn fé sem hann hafi svo tekið af henni. Hann er grunaður að hafa nauðgað konunni margsinnis. 5 manna fjölskylda á Hofsósi hefur neyðst til að flýja heimili sitt vegna mikillar bensínlyktar. Bensínstöð N1 er handan götunnar og hefur leki úr geymi stöðvarinnar nú verið staðfestur. Fyrir nokkrum mánuðum fóru hjónin í Suðurgötu 6 á Hofsósi að finna fyrir bensínlykt í húsinu. Litla lykt í fyrstu, en hún ágerði stöðugt, þar til þau gáust upp og fluttu út. Við sem sagt sofum hér og börnin okkar sofa hér, bara í næsta herbyggi. Og lyktin er sem sagt bara aðalega hér og þetta virðist að koma hérna einhvers staðar úr jarðveginu. Þau settu sig í samband við heilbrigðisfulltrúa í september og þá fyrst hafi hjólin farið að snúast. Hún er bara til að Já, ég veit ekki, flytt inn fyrir jól, ég held að það sé nú ekki raunhæft, en ég veit ekki, eins og staðan núna, það bara vitum við ekki neitt. Og þau létu grafa skurð til að rannsaka jarðveginn við húsið. Og það gísu þvílík bensínlykt hérna. Þetta staðfestir verktaki sem gróf skurðin og Rúna segir bensínlyktina aukast eftir því sem nær drægi bensínstöðinni. Þannig að það kom ekki margir staði til greina. Fólki nærleikjandi húsum kannast við þessa sömulykt og útibússtjórinn í verslun KS á Hofsósi segir megna bensínlykt í búðinni við ákveðin veðurskilyrði. Og mælingar hafa sýnt fram á það að það lekur bensín úr tanknum hér undir bensínstöðinni. N1 segir í tilkynningu í dag að olíutankurinn hafi verið tæmdur og í ljós hafi komið á honum gat. Heilbrigðis eftirlitið hafi sent 2 jarðvegssýni til rannsóknar og í sýninu við Suðurgötu 6 hafi engin mengun greinst. Beðið sér niðurstöðu úr sýni sem tekið var við tankana. Rúnar og Valdi segjast ekki sætta sig við þessa niðurstöðu og þau kvarta undan samskiptunum við N1. Það hefur ekkert verið talað við okkur frá hérna svona, hvað að segja, svona þessu yfirmönnum. En það er búið að tala, já, svona utan að hlutunum við okkur. Forstjóri Landspítalans segir að út frá skýrslu OECD megi álykta að veita þurfi meira fé í heilbrigðisþjónustu. Landspítalinn þurfi að fækka starfsfólki enn frekar á næsta ári. Framlög ríkisins til heilbrigðisþjónustu eru undir meðaltali OECD ríkja samkvæmt nýrri skýrslu. Á sama tíma hefur Landspítalinn þurft að fækka starfsfólki, lækka laun og grípa til annarra aðhaldsaðgerða. Við reynum að forðast beinar uppsagnir en við erum að nota starfsmannaveltu. Endur að ekki tímabundin störf. Ekki er enn komið á hreint hvað starfsfólki fækkar mikið. Páll segir að það sé stjórnandi að útfæra það, en fækkun starfsfólks haldi áfram á næsta ári. Það er aðgerið sem við gripum til á þessu ári, það er koma meira til kastana á þessu, sem þetta á árinu 2020 og við sjáum að það sem var tæplega miljardur í hagræðingu á þessu ári verður þá á ársgrundvelli tæpir 3. En það er stíf hagræðing að krafa á stoðþjónustu, rekstraþjónustu, fjármál og annað slíkt, þannig að þar mun þess að gæta meira. Það mun auðvitað hafa áhrif á þá þjónustu sem við veitum, en við viljum samt verja kjarna klíniska þjónustu. Samkvæmt úttektinni ver Ísland 8,3% af vergri landsframleiðslu til heilbrigðismála, sem er lægra en 21 ríki OECD, þar með talin öll önnur Norðurlönd. En í raunin er gagnlegur oft að horfa á hversu mikið fé fer í hvern einstakling á landinu. Og þar sjáum við að við erum reynda fyrir ofan Finnland, en við erum lægra en hinna Norðurlandaþjóðarnar. Og út frá því má leiða það líkur að við þurfum að setja meiri heilbrigðisþjónustuna, sem við höfum auðvitað kallað eftir líka.
Jóhanna Vigdís, þú ætlar að segja okkur frá hvað í kastljósi kvöldsins. Við ætlum að fjalla það að stafrænt kynferðisofbeldi gegn börnum það verið aukist eftir þetta stóraukið aðgengi barna og ungmenna á allra netinu. Að netinum hætturnar, þær eru allstar, þær eru þvert á landamæri. Við ætlum að ræða forvarnir, fræðslu og refsiramman meðal annars hingað koma Sigríður Björk Guðjónsdóttir, lögreglustjóri á höfuðborgarsvæðinu og Kolbrún Benediktsdóttir, varahéraðssaksóknari. Já, takk fyrir það. Stefnt að því að hætta að nota plast í veitingasölu og verslun á fjölsóttasta flugvelli heims. Þar árlega hent 7 miljörðum tonna af rusli. 90 miljón farþegar fara stærsta alþjóðaflugvellin í Dubai á ári hverju, enda flugvellurinn sá fjölsóttasti í heimi. Neysla farþega á skyndibita, kaffi og öðrum matvælum veldur því að eftir þá liggja 7 miljardar tonna af rusli ár hvert. Þessu vilja forsvarsmenn flugvallarins breyta og nú eru einungis nokkrir dagar í að átak í að gera flugvöllin plastlausan hefjist formlega. 95% of our partners have actually made the pledge to switch from plastic to appropriate and relevant substitutes for some of the products that are used in catering and retail across the airport. Breytingarnar kalla á nokkuð umfangsmikla endurskipulagningu hjá veitingasölum og flugvellinum. Plastpokum, hnífapörum, glösum, diskum, rörum og fleiru, öllum ambóðum og öðru úr plasti verður skipt út fyrir umhverfisvænni kosti. The major challenges for launching plastic-free initiatives are cost. There will be a 20% increase in direct cost from switching to plastic-free. 290 verslanir eru á flugvellinum og öllum gert að hjálpa stað við að ná markmiðinu plastlausan flugvöll. Þó að flugferðir séu ekki umhverfisvænasti ferðamátinn, segjast hæstráðendur hjá flugvellinum, vonast til að geta haft jákvæð áhrif á einhverja farþegana sem koma jú frá öllum hornum heimsins. One of our intentions here is to build awareness, to change behavior, and to also change behavior, I believe, in managing businesses as well. Hæstiréttur vísaði meiðyrðamáli Guðmundar Spartakusar Rómarssonar gegn Atla Má Gylfasyni fyrirrandi blaðamanni Stundarinnar frá dómi í morgun. Guðmundur var dæmdur til að greiða Atla Má 2,6 milljónir króna í málskostnað. Árið 2016 fjallaði Atli Már hvarf Friðriks Kristjánssonar í Suður-Ameríku. Guðmundur stemdi Atla og taldi hann eiga við sig þegar hann bendlaði ónafngreindan mann við hvarfið. Guðmundur tapaði málunni hér en vann það í landsrétti sem dæmdi Atla fyrir meiðyrði. Hæstiréttur vísaði málunni svo frá. Ég bara bjóst við í besta og undirbjóð myndið að besta sko. Og hérna, þetta var niðurstaðan, ég afskaplega ánægður með hana. Afskaplega ánægður. Lögmenn demókrata og republikana lögðu í dag fram rök með og á móti ákæru á hendur bandaríkjaforseta fyrir dómsmálanefnd fulltrúa deildar bandaríkjaþings. Hvíta húsið sendi ekki fulltrúa fyrir nefndina til að taka til varna. Flokkarnir takast enn á það hvort Donald Trump, bandaríkjaforseti, hafi brotið af sér í embætti þegar hann þrýsti á forseta Úkraínu að hefja rannsókn á málum tengdum Joe Biden, mögulegum andstæðingi í forsetakosningum á næsta ári. Áður var málið til meðferðar hjá leyniþjónustunefnd fulltrúadeildarinnar sem sendi það áfram til dómsmálanefndarinnar. If the president puts himself before the country, he violates the president's most basic responsibility. He breaks his oath to the American people. Hvíta húsið sendi nefndinni bréf helgina þar sem sagði að rannsóknin væri tilhæfulaus. Fulltrúar forseta embættisins mættu því ekki fyrir nefndina í dag. We're cooperating by responding. But we're not going to do their dirty work just because they can't figure out their way out of this paper bag that I guess Pelosi and a few other hotheads put them in back in back 2.5 months ago in about September 22nd or so. Búist er við á næstu dögum sendi nefndi frá sér drög að ákæru á hendur forsetanum. Tölverða líkur eru taldar á að hún verði samþykkt í fulltrúadeildinni þar sem demókratar eru í meirihluta. Þaðan færi ákæran til öldungadeildar þingsins þar sem þingmenn republikana eru í meirihluta. Til þess að forsetin verði dæmdur fyrir embættisglöp þurfa 2/3 þingmanna öldungadeildarinnar að láta þá skoðun sína í ljós í atkvæðagreiðslu. Uppbygging íslenskra orða og of lítil áhersla á lestur skýrir lakan lesskilning íslenskra barna að mati eins fremsta lestrarsérfræðings Evrópu. Hann segir nauðsynlegt að láta börn lesa meira og hafa áhugavert lesefni í skólum.
Samkvæmt nýjustu PISA-könnuninni er lesskilningur íslenskra barna mun lakari en annars staðar á Norðurlöndunum og nokkuð undir meðaltali OECD-ríkja. Lesskilningi hefur hrakað frá aldamótum en þriðjungur drengja telst ekki hafa grunnfærni í lesskilningi. Prófessor við háskólinn í UV Skúle, sem hefur sérhæft sig í lesskilningi barna, segir tvennt skýra þennan laka árangur Íslendinga. Í fyrsta lagi sé íslenskt ritmál flókið, ósamræmi milli stafa og hljóða og uppbygging orða erfið. Í öðru lagi ættu börn hér að lesa meira. The only way to learn to read is to read. One has to read a lot. It's relatively easy to make the first step in transparent writing like Finnish. Much more difficult in your place. It takes much longer time to become accurate reader. But practically all Finnish kids are accurate readers at the end of the first semester. But this may not be the case in Icelandic, which is like Danish, it's very, very complicated. Lutinen segir nauðsynlegt að bjóða upp á fjölbreytt og áhugavert lesefni í grunnskólum landsins. I believe that the only way is to start repeating how important it is to read to kids. And let them to have very exciting time for reading, meaning that the school materials which are given to them should be such that every individual, first of all boys, become interested. Hildur Guðnadóttir tónskáld er tilnefnd til Golden Globe verðlauna fyrir tónlistina í myndinni Joker. Verðlaunin verða veitt í janúar. Gagnrýnendur víða hafa lofsungið tónlist Hildar Guðnadóttur í kvikmyndinni Joker. Í dag bættist í sarpinn þegar ljóst varð að tónlistin er tilnefnd til Golden Globe verðlaunanna. Verðlaunin þykja oft gefa vísbendingu hver verða tilnefnd til Óskarsverðlauna í janúar. Flestar tilnefningar, sex talsins, hlaut kvikmyndin Marriage Story, kvikmyndum hjónaskilnað. Fimm tilnefningar fengu mynd Martins Scorsese, The Irishman og mynd Quentin Tarantino, Once Upon a Time in Hollywood. Don't you forget it. Netflix streymisveitan fékk flestar tilnefningar bæði í flokki kvikmynda og sjónvarpsþátta. Fleiri en helstu samkeppnisaðilarnir á báðum sviðum, Sony Pictures og HBO. Það eru erlendir blaðamenn í Hollywood sem velja velun að hafa ár hvert en Golden Globe velunin verða veitt þann 5. janúar. Kynnir verður breski grínistinn Ricky Gervais. It's gonna be a night of partying and heavy drinking. Or as Charlie Sheen calls it, breakfast. Kristjana Arnarsdóttir segir íþróttafréttirnar í kvöld. Noregur undir stjórn Þóris Hergerssonar á góða möguleika á því að komast í undanúrslit á HM í handbolta. Noregur vann Suður Kóreu örugglega í milliriðlinum í dag. Keflavík hafði betur gegn Njarðvík í Suðurnesja slag í 16. liða úrslitum bikarkeppni karla í körfubolta. Og alþjóða lyfjaeftirlitið dæmdi Rússa í dag í 4 ára bann frá alþjóðlegum keppnum. Og þá er það helstu atriðin í fréttunum hjá okkur í kvöld. 5 eru látin og 8 er saknað eftir eldgos á lítill eyju úti fyrir ströndum Nýja-Sjálands í dag. Eyjan er vinsæll ferðamannastaður. Ríkislögreglustjóri hefur lýst yfir óvissustigi vegna illviðri sem spáður á morgun. Veðurstofan gaf út rauða viðvörun í fyrsta sinn. Skólahald raskast, samgöngu fara úr skorðum og fólk er hvatt til þess að halda sig heima. Litái 50 hefur verið úrskurðaður í 10 daga gæsluvarðhald grunaður að hafa orðið samlanda sínum að bana í gær. Maðurinn neitar sök. Ung hjón og Hofsósi sem neytust til að flytja úr húsi sínu vegna bensínlyktar eru samfærðum að sökin liggi hjá N1-um. Bensínstöð fyrirtækisins er handan götunar. Þessum fréttatíma að ljúka næstu fréttir verða í sjónvarpi útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúv.is er uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum einnig á að það er hægt að horfa á þennan fréttatíma í rúvappinu. Verðið sæl.